Praise the Lord. Muamua ona faatalofa atu i lenei afiafi i le suafa manumalo o lo tatou Alii, o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Aleluia. Faafetai i le Atua ua tatou feiloai i luma o nuu ae le o tua o nuu. Tatou feiloai i pue o manu ae le o pue o mala. Tatou feiloai i le magafa tausoifua i le alofa o le Atua ua tatou maua lenei afiafi. Ave ia ia te Ia le viiga, le faamanu ma le faaneeneega, ina ia ofu laei faapaleina o Ia i viiga. Faatalofa atu foi i susuga i faafeagaiga o fea lava se fatafaitaulaga o e faafofoga mai ai, i le Suafa lava le tasi, le Suafa o Iesu le Nasareta. O le Suafa lea ua mafai ona tatou malolosi ai pea e faaauau lenei feau matagofie o le faalauteleina o le feau o le Malo o le Atua. Faatalofa atu i tama ma tina matutua i laoa ma maota, seia oo lava i a tatou fanau iti. Malo le faatoatoa i lenei aso. Malo le tagai i le Atua ma Lona finagalo aua o le mafuaaga lea o tatou faaauau ai pea lenei feau, manu o maua lo tatou avanoa. E leai lava se tatou toe filifiliga e toe faia i le tuugamau, a o le taimi lava lenei o maua lo tatou malosi, ia e faaauau ai pea ona tatou pepese ma vivii i ona viiga, aemaise o le faalauteleina pea o le feau a le Malo o le Atua. Faapena foi ona faatalofa atu i matua taitai i lenei afiafi, Susuga ia Kalevaria Tuigamala ma le faletua ia Heather Tuigamala. Malo le faatoatoa ia te oulua matua taitai. Faafetai i le Atua i Lana faamalologa ia te oulua le tino ae sili le agaga, aua lava le faaauauina o le tatou galuega ma le faalauteleina pea o le feau o le Malo o le Atua, aemaise foi o susuga i faifeau ma faletua o lala taitasi o le tatou galuega. Faamalo le faatoatoa i le galuega a le Atua e le faigofie le tatou i ai i lenei taimi i le agi mai o matagi ma to mai o timuga. Ae o le Atua lava lo tatou tavasa o Ia o le tatou lafitaga, o le tatou maluapapa o Ia tatou te o i ai i taimi e oo mai ai timuga ma afa. O Ia foi e to'a ai le aupeau ma malu ai le sami o lo tatou Alii o Iesu. Lea e mafua ai lenei afiafi, ia faafetai i le Atua ua tatou maua lenei afiafi. Faafetai foi i le susuga i le pule o lenei alaleo, le susuga ia Mike, ua mafua ai ona tatou faatasi i lenei vaega o le afiafi i le Global Kingdom TV Channel. Viia le Atua ua mafai ona maua lenei avanoa, maua ma le susuga i le faafeagaiga ia Tali Loitu Tauagavale, ma au nei o Mua Maelega. Ia viia le Atua i mea lelei o lo o ia faia mo i tatou. A o le taimi nei, ia, ou te manatu o le a faasolo loa lenei polokalame, aua lava le faafofoga mai. Ia manuia lau faafofoga mai Samoa, aemaise foi lenei atunuu o Niu Sila ua tatou nopiai ai. Ia foi le viiga i le Atua pe a uma ona tatou faia se galuega, ma ia maualuga ai sona viiga, ona o le Suafa o Iesu. Amene. Praise the Lord. Aleluia, faia se tatalo ona amata ai lea o le ma polokalame o lo o faatalitali le susuga i le faifeau ia Kolio. Faafetai tele lo matou Tama, e ia te oe pea le viiga e faavavau. O le Atua mai le vavau e oo i le faavavau, o le amataga ma le gataaga, lau afio o le Alefa ma le Omeka, o le tufuga foi ma le mataisau, lau afio. O le Atua foi oe e te muamua e te mulimuli. Faafetai tele lo matou Tama ua malie o ua malie malo. Ua malie mata e vaai, ua malie la matou faalogo i mea o lo o e faia. Ua uma ona e faia o lo o e sauni e faia mo i matou. A o matou agai atu i le faaiuga o lenei tausaga Tama, matou te talitonu e matou te le mafaia ona faaauau ona faia se galuega Tama. Pe a le aunoa lau afio mo i matou. Faatasi mai lau afio i le amataina o lenei polokalame. Faamanuia le faafogafoga mai o si o matou atunuu. Faamanuia le susuga o le faafeagaiga ia Tali lo matou tama, aemaise foi o lou nei tagata faatauvaa lo matou tama. Matou te viia pea lau afio, ma ia foi atu ia te oe le viiga e le aunoa lo matou Atua. Ua o oe ae malie ai o matou manao i mea lelei lo matou tama. Faafetai tele, ia viia lou suafa e faavavau. Amata ia lau afio lenei polokalame toe faaiu e lau afio. Foi pea ia te oe le viiga lo matou tama. Ae matou te tatalo foi i lau afio, o i matou o le fotu o le aga masese i matou. Matou te sese pea tama i le tele o taimi. Matou te tatalo ma le faatauanau i lau afio, se i e faamagaloina i matou taitoatasi. Avea ia lou toto na faamaligiina i Kalevaria. Ua lava lea ma totoe e magalo ai i matou taitoatasi. Iu atu mea uma ia te oe lenei po, Tama, Ona o Iesu ua matou valaau atu ai nei. Amene. Amene. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ia, manatu o lea la u amataina atu ia le polokalame. Ia, ma ua masalo pe masalo pe le lava mai le susuga i le faifeau ia Kolio. Ae o le o le mataupu lea e ono lea o le fuaiupu mulimuli ia o le mataupu lea o o le o lea e fai ai le tala a Iesu i lona ausooa i le fuaiupu lea e 71. Fai mai le fetalaiga a Iesu, o lo o i ai nei le toa-12 lenei se o le a ia faalataina o au. Haleluia. O lo o i ai nei i le toa-12 lenei, se o le a ia faalataina o ia Iesu. Ioe, ua leva ona silafia e Iesu o Iuta na te faalataina o ia. Mea foi lea sa le faia ai se tala e Iesu ona ne i manua le finagalo o Iuta a o faaauau le latou galuega talai po o le misiona. Ae faatoa amata ona, o lea ua amata ona agai atu Iesu i puapuaga, i ona puapuaga, lea na fai ai loa lana tala lea, o lea e i ai i le toa-12 lea, le tagata na te faalataina o ia. Praise the Lord. Hallelujah. Talofa i le tatou Alii Faaola. Tele lava o i tatou e masalosalo i le tatou Alii ma, ma ana misiona ia na sau e fai. Manatua foi e i tatou, e 3 tausaga ma le afa na sau ai Iesu e fai. E le o se taimi umi. Sau ai Iesu. A o le tusi foi lenei a Ioane, o, o mea uma na tutupu i le soifuaga o, o Iesu, lea e aumai ai i i. Fai mai ana faapea e uma ona ona aumai le Tusi Paia ia, ia mea na faia e lo tatou Alii Faaola, ou te manatu e le ufi le Tusi Paia. Haleluia. Le tele ma le anoanoai o vavega ma mea na faia e lo tatou Alii Faaola, a o i ai i lalo nei. Mea foi lea e na ona toe faamanatu atu ai i le faafogafoga mai a si o tatou atunuu i le taeao i le afiafi lenei. Toe tepa lava le tatou vaai i tua i ona puapuaga, e le faigofie le auala na ui mai ai. Amen. Haleluia. E le faapena ea le tatou vaavaai atu i ona tiga na oo i ai i luga o le satauro. Amen. E le gata na amata atu ina ua taimi o agai atu i le satauro. Ae o lana tala lea, o lo o i ai le toa-12 lea le tagata na te faalataina o ia. Ona faaauau mai lava lea o le tatou, lea ua oo mai loa i le mataupu e 7, o, o tausamiga o fale apitaga. Haleluia. O, o nei lava mataupu uma o lo o agai atu i le iuga seia oo lava i luga o le satauro. Lea na maliu ai le tatou Alii. O le faaiuga lava, ia, o le faaiuga lava ua fa, lena, a le, lena le 70 o le mataupu e ono, o lo o faapea mai ai le fetalaiga a Iesu, o lo o i ai i inei, e pei ona ou fai atu, 12 lenei le tagata na te faalataina o ia. Fai mai ua femaliuai o ia i Galilea. Aleluia. Auā, auā foi o lo o i ai sona faamoemoe, e le o i ai sona faamoemoe e alu i Iutaia. Aleluia. Ua e agai atu i Iutaia, auā na pau lava lea o le mea o lo o mananao i ai Iutaia, o lo o fia fasioti ia te ia. O lo o fia fasioti tagata Iutaia ia te ia. Mea foi lea, lau susuga i le faafeagaiga Tali, Ou te ofo, te ofo i tagata o le nuu o le, o le Atua, a. O lo o i ai lava le, le lē talitonu, a. Tiga ona faia e Iesu vavega, a, mea matautia, faamalolo e mama'i, o e pipili, na toe faatutū, a. O e tauaso na faapupula le tatou Alii. Ae o lo o lē talitonu lava tagata Iutaia, o le latou Mesia lea, o le latou Faaola lea. O le, o le mafuaaga lea o lea o lo o taumafai ai lava tagata Iutaia ina ia fai lava se mea e fasioti ai lo tatou Alii Faaola. A o le alofa ia o Iesu i lona nuu e matautia. E le, e le se tamai alofa le alofa o Iesu i lona nuu. Ae le faapea foi la o faia ai sona, sona manatu foi lea e ita i lona nuu. Leaga o lona nuu, o Isaraelu o lona nuu. Mea le ala lea o lo o taumafai ai lava lo tatou Alii Faaola e taumafai atu. Ma o lea la ua agai atu o ia i, aua foi o lea e tau faamanino atu i ai, aua foi o lea ua tau, o Iesu ma lona, o lo o tau faamanino atu e Iesu le feau o lona Malo. A. O lo, o lea o talitonu tagata Iutaia, e i ai le feau lea na sau Iesu e sau e aumai, o le feau o le Malo o lona Tama. E matua le malamalama ai Iutaia. Pau lava le mea lea e naunau i ai tagata Iutaia, o le manao e fia fasioti ia Iesu. A o le a, o le a ese agasala o faia e Iesu? A, o le le malamalama o tagata nei i le mafuaaga lea na sau ai Iesu. O lea lava la ua iu lava ina taumafai atu lo tatou Alii, a o lea o lo o i ai o ia i Kalilaia. E le i manao o ia e alu i Iutaia. A, ae, ae na taumafai lava na iu lava na oo i ai i Iutaia e pei ona faitau atu ai i le fuaiupu muamua seia faagata mai le fuaiupu e 7. A, lea ua ou tuufaatasia i i. E le, e le faigofie le taumafai atu o Iesu i lona nuu. Ona o lo o i ai lava le le malamalama lea ma le feteenai o tagata. E i ai lava isi tagata Iutaia o lo o ua talitonu o le Mesia, o le latou Faaola lea, o lea ua ia faia vavega ma mea uma lava e tatau ona ofo ai tagata. Ae i ai foi le isi vaega o tagata Iutaia e le o talitonu, o la e fai mai lava latou, O lo o faatalitali i le latou Mesia. A. E pei o le mafuaaga lea o lea e tau faamalamalama mai ai foi e pei ona tatou oo mai i le mataupu lea e 7 o le Ioane Evangelia. Ia le feau lea e pei ona taua, tatou naunau pea i ai e faalautele. Leaga na sau Iesu, sau e le faapea na sau na o ia, sau ma aumai lona Malo. A. Lea e taua foi e le perofeta o Isaia, Aua ua fanau mai mo i tatou le tama ua foina mai mo i tatou le atalii, e i lona ua le Malo. O le Silisili Ese, o le Faipule, o le Atua Malosi, o le Tama o le Faavavau, o le Alii o le Filemu. E pei o le tau amataga atu lea o le ta mataupu, Pastor, e, e tuuina atu i lau susuga e faaauau mai, aua o lea e tele le ta taimi. Aleluia. Malo, viia le Alii. Manaia. Praise the Lord. Faafetai mo le avanoa, viia le Atua. Hallelujah. Ia, e, manaia ia o le vaega lea na amata ai le tatou mafutaga foi po o le tatou faasoa i lenei afiafi lea na e taua i luga o le mataupu e ono. A, o le mataupu e ono, o na pei e faaiu, ua faaiu mai ua, ua foliga mai i le faaiupuga e 66, fa, foliga mai ua, ua, ua toe o ese isi soo o Iesu e toatele. A, Amene. Ona o le fetalaiga a Iesu lea na fai atu o, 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 lou, o au o le a rito, a, o se ai i lou tino e, e, e ola ia e faavavau. Ia, ona feikai lea o Iutaia mai pe faafefea na, na tatou aia le tino le. O le, o le, o le ki atoa po o le autū atoa o le misioga a Iesu, o le itu faaleagaga. A, e le i sau Iesu e, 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 i le itu faaletino, na sau Iesu i le itu faaleagaga o le tagata. Leaga e fesootai tatou i le Atua i le itu faaleagaga. A, e le fesootai tatou i le, i le Atua i, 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 le, i le tino. O tatou agaga e fe, leaga o le mai tala le Tusi Paia, o le Atua o le agaga lava ia. A, o e tapuai ia te ia e tatau ona tapuai i le agaga ma le faamaoni. Seiloga e, ta, e, e oo tatou i le level lea o le faaleagaga, faatoa mafai ona tatou iloa le finagalo o le Atua. A, mea foi lena lea na fai ai Iesu i si toeaina o Nikotemo, toe fanau, toe fanau mai luga. O le toe fanau mai le agaga, o le toe, o, e a ona tau o le toe fanau mai luga, ona o le agaga e maualuga atu nai lo le tino. A, Aleluia. Ia, lea la ua, a lea ua, ua avea fetalaiga ia Iesu ma mea ua feikaika ka mo ese. A, ia, pei foi la na i taua ia Iuta o le Sekaro e oo lava i, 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 i tagata ua valaauina e le Atua i lona finagalo. Ia, e, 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 e i ai lava mea latou te teena ai le, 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 le amiotonu o le Atua. A, le tausamiga o le faleapitaga o le, o le tausamiga na amata mai le feagaiga tuai, tusi a, a Isoto, a, lea na fetalai ia Ieova ia Mose e faamanatu le tausamiga lea o le faleapitaga i le taimi lea agai mai Isaraelu mai Aikupito i Kanana. O le tausamiga la lea e faapea o le taimi e faapotopoto ai ma ao ai ia fua o le laueleele, le taimi o le seleselega, a. Ia, ae le gata i lea, e, e, o le tausamiga lea e 7 aso e fai ai. Ia, e gogofo, e le gogofo la, manatua o lea sa i le vao ia le fanauga a Isaraelu. E gogofo la i fale lauvao, a, fale e, e, e ako i mea o laulaau. Lea e ala ai ona tau le, tau o le fale apitaga, a, ona o fale ia e api ai, mo aso ia e fitu ma, ma aai i le tausamiga lea o le, o le fale apitaga. Ia, ona toe faaauau ai foi lea o le malaga. E fitu la aso o le, o le tausamiga lea. Ae o le tausamiga foi lea, ua uma ona fetalai le Atua ia Sakaria, tatou te maua le tusi a Sakaria 14 fuaiupu 16, a, o le tagata e le alu i le tausamiga lea, e, e, e le toe faatoa i e le Atua le timu i lona laueleele. A, lona uiga, leaga o, o le o le tausamiga e faamanatu ai le seleselega. A, o, e, tusa e celebrate ai Isaraelu le seleselega, lea ua uma faaputu saiko faaputu le, le uaina, a, i totonu o latou fale. Manatua foi o Isaraelu e, e ono tausaga galulue ma le tausaga e tasi e malolo ai le eleele. A, e le pei o tatou nei e galue Galue atu ai i le, i le olaga ia Ianuari kau ia Tesema, aua e le galue loa, ia puli loa ma le fale la e nofo ai. Ia, o, o, o Isaraelu la, e faapena, lea la, a oo la i le taimi o le seleselega, ona faamanatu loa lea e latou le tausamiga lea e tau o le tausamiga o le faleapitaga, ia, e, fa, e fai ai tausa, le, le latou tausamiga, e fitu la aso e fai ai le tausamiga. E amata i le Sapati e faaiu i le Sapati. A, o le aso muamua e latou te amata ai le sauniga e fai ma Sapati. Ia faapena foi i le aso mulimuli, ia o le aso lona, e, e faaiu ai le, ia le tausamiga. A, Aleluia. A o le, pei ona fai atu, o le tausamiga lea ua uma ona fai mai le Atua, fetalai mai Ieova ia Sakaria, o le tagata e le alu ane i le, i le tausamiga lea, po o fea le mea la i ai, a, Aikupito, o fea lava le itu o le lalolagi e le i ai le Isaraelu, ae a le sau i le tausamiga lea, Fai mai tala a le Tusi Paia na te le faatoa le ua i luga o le laueleele o le tagata lea. Ae o le a le mea lea ua amata ai le le mea? Lea ua amata le tala i le fai mai o Iesu, ou te le alu i le tausamiga. Ou te le alu i le tausamiga. O outou, fai fai Iesu i ona soo, o outou se, aua lea, leaga o le o le o le o le talanoa a le au au uso o Iesu, e le o soo Iesu o ona uso. O lea ua talanoa ia Iesu mai, tuu au mea, ae sau alu i le tausamiga lea. A, sau e alu i Ierusalema i le tausamiga. Ma e alu e faailoa oe i ou soo. O lea la e talanoa le aualii i soo o Iesu ia na kekeva ese. A, le kekeva i le mataupu e ono. I soo o Iesu lea na o ese mai Iesu i le mataupu e ono. Mai, ma e alu e faailoa oe i ou soo. O le uiga pei e foliga mai o lea e vaai maualalo tele le aualii ia ia Iesu. Uso Iesu ia Iesu. Uso Iesu half brothers o Iesu. A, le fanau a Iosefa ma Maria. Le pei foliga mai e vaai maualalo le aualii i, a matua Iesu e matua ia latou uma. A lea ua fai mai, tuu ou mea, sau e alu i Ierusalema, alu e faailoa oe i le lalolagi. Aua e leai se tagata e na te fai faaliloliloa se mea, e tatau ona tilotilo uma le lalolagi pe afai ke, pe afai o lou, o lou talitonuga lena ma lau feau lena o oe o le alo o le Atua. Alu la e faailoa i le lalolagi, ia atonu e toe tilotilo ifo ai ou soo ia na o ese ma oe, ma latou toe foi foi. Se vaai, e ese lava le, a. E pei ona fai atu au ia, tusa o le purpose a Iesu Keriso i le lalolagi, e le faaletino, e faaleagaga. A. Leaga o le Malo o Iesu o le Malo faaleagaga, e le o se Malo faaletino. A. E leai ni tino o ana faipule, e leai ni tino o ana Minisita, leaga o le Malo faaleagaga. A. Faatoa tatou vaai tino lava i le Malo lea pe a oo i le taimi e faatulaga ai ma faatumauina ai, a, i le, i le, i le taimi o le toe fia faalua mai o Keriso. A o le taimi lenei, O lea tatou te ola i aiaiga o le Malo, o lea tatou te ola i aafiaga o le Malo. A, ia. O le, o le, o le uiga la lena o le, o le, o le feeseeseaiga lea i le amataga o le mataupu lea, i le va o Iutaia, ia ae le gata i lea o uso moni o Iesu, ia ma Iesu Keriso. A, leaga lea fai mai, e vaai foi lea fai mai, ia le aualii ia Iesu, alu i Iutaia e faailoa, ae fai mai Iesu, ou te leai. Ou te le alu. O le isi mea manaia lena e aumai e Iesu i ina, fai mai Iesu, leaga e le i oo i lou aso, e le i oo i lou ituaso, i lou taimi, a. E taua tele i le Atua, i le Malo o le Atua, e taua tele le taimi, a. E taua tele lo tatou iloa, lo tatou silafia ma lo tatou iloa uma, o le taua tele le taimi i le Malo o le Atua. Aisea? Leaga o le Malo o le Atua ua uma faatulaga uma mea uma. A. Uma faatulaga uma mea uma i lona taimi ma lona ma le taimi e tupu ai. A. O le aso ma le ma le mea e tupu ai, o le taimi ma le mea e tupu ai. So fai mai la Iesu, o outou, so o se taimi lava. Leaga e tou te kaa i le aualatele, tou te le o aoga i feau tatou aiga. O outou la, so o se taimi lava, tou te o ai. A o au, ou te faatali i lou tama po o le a le mea. A. Leaga ou te le alu i o ou te ai, ou te alu i o e i ai le feau e aumai e lou tama ia te au. A, e ala ai ona ou alu i le tausamao. Pei o le uiga lena o le fetalaiga a Iesu, ia, muamua outou, o outou i le tausamao, a o au ou te nofo, ou te le alu. A, ae manatua lea e silafia lelei e Iesu le poloaiga a lona tama lea na fetalai mai ia Sakaria, o le tagata e le alu atu i le tausamao, Ia, o le tagata lena e le faatoauai e le Atua le uafa i lona laueleele a. A lea e silafia e Iesu, e le manao Iesu e e alu i o tausamaaga ona o le taitaiga tagata faletino. A. O le isi foi mea lea i le, o le Malo o le Atua, e le, e le taitaia i ni mea faaletino. A. Leaga o le Malo faaleagaga e taitai faaleagaga. A. E, e, e operate faale, i mea faaleagaga le Malo o le Atua. E le o se Malo foi a lele e, a, a, e, e, e fua, e fua lou tulaga i lau, i le tele o lou tamaoaiga. A. A tele au pasi, ia ua, ua faigofie ona e alu e te Palemia. A, a tele lau tamaoaiga ua faigofie ona na fai oe ma faipule. A, o le Malo o le Atua o le Malo e faaleagaga. A, seiloga e faaleagaga le tagata, ia faatoa malamalama foi i mea o le Malo o le Atua. Lea la e finau mai uso Iesu iā Iesu, e mananao le aualii e tilotilo uma mai lava ia Iutaia ma, ma, ma le lalolagi, ia o sa, savavali faatasi atu lakou ma, ma Iesu. A, afai la e perform e Iesu ni, ni faailoga i o, e tau ai ma lakou. E tau ai ma lakou. Matua le aualii ia, fa, o, o le aualii ia, faatoa talitonu lava le aualii ia iā Iesu, a, ina ua toe soifua mai Iesu. A le misioga atu a Iesu pei ona e taua foi, 37 tausaga, e le i talitonu, na, na tutū mai o i le Atua a Iutaia le aualii ia, a, a foi le fai mai Iutaia i le isi, le isi mea, le isi mataupu e fai mai, o, o, o le ia matou foi o, o uso ma outou fafine, a, o le, o le, e foliga mai, sa, e oo lava i lona, i ona uso sa tetee ia, ia Iesu, a. Ia, ona o le a? Ona, ou te le faapea ou te fai atu e leaga Iutaia. Ona o le le malamalama. A, ua iloa e fano le tagata i le le malamalama. A, e fano le tagata i lona le talitonu ma le le, o le le malamalama o le tagata e, e avea ma, ma mea e le talitonu ai foi. A, ia, o, a, ua aga malamalama le aualii ia e i ai le latou eseesega mai Iesu Keriso. A, tasi lava le latou talitonuga lea e i ai, o Iesu o le latou uso matua. Ia, a lea e le iloa po o fea sau Iesu ma nei mea. A, A, ma nei, ma nei talitonuga ma nei aoaoga, ia, a, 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 o, a o ia o le latou uso, tusa o le mea la na ala ai na le ma, o le le malamalama, lea ala ai na, na, na tutulaga. Ia, aua ou te iloa, a na o i ai foi i na vaitaimi, atonu pe ta te faapea foi, a, faapea, se o ai o le, o le atalii o Iosefa, a lea fai mai o ia o le, o le, o le Atua, o ia o le Alo o le Atua, a. Ia, anyway, o le, o le ta, pei o le, o le, o le, o le autū atu o, o, o lenei mataupu ma le, ma le tusi foi ia a Ioane, manatua le tusi a Ioane e ese mai ai, a, pei ona taua foi i le amataga, e ese mai ai le, ona isi tusi, ona isi, e le faapea e sili atu le tusi a Ioane ia matou, ae e ese, e ese lava lana molimau ia Iesu nai, nai lo isi, a. Aleluia. Ia, o le mea foi lena e tau le tele ai ni, ni tusitusiga a Ioane i mea o, i, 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 pei o tusi a Mataio ma, ma, a, ma, Mareko. Ia, ae o tusi uma lava o le, o le Afioga Paia a le Atua, o finagalo le Agaga Paia e tuu i totonu o le Afioga a le Atua. Ae o pei o, o, o Ioane, pei patino lava le molimau o Ioane ia Iesu Keriso ma lona itu Atua, a, lona, o ia o le, o le Faaola, o ia o le Alo o le Atua, a. Lea la fai mai ia, ia, ia le Tusitala i, fai mai ua, ua fetalai atu ia, ia Iesu, ou te leai, ae muamua. Ae fai mai ina ua ola le aualii ia, faatoa alu atu ai loa Iesu ae alu atu faalili. Alu atu faalili loa Iesu alu atu. Ae vaai la i le mea malie, na ona vaai mai lava tagata ua o atu uso a Iesu ae le o alu atu Iesu, sue loa e le tagata Iesu. E le i sue e le tagata le aualii ia. Ae tonu pea vaai mai loa tagata i le aualii ia ua o atu uso a Iesu, Ia aua e pei e faapena le mea a. Mai, lea la, lea la toeitiiti sau ia le Palemia ua leaga lea ua sau lona uso, a, lea ua omai lona uso. Ia ae atonu o ai na vaai mai loa i tagata i le i uso ia o Iesu ua o atu, oso lona maligi a, matou te matou te le o fia vaai atu ia outou, o le mea fia vaai atu ia Iesu. Ia pei o le, o le, aua e le faapea pei ona e taua, e le o tagata uma na, na, na Keke'e ma ma le fiafia. E i ai e sa matua talitonu, ae, ae atonu la o tagata foi la ia, sa look forward ina ia alu atu Iesu i tausamiga, ina ia latou vaavaai i nisi faailoga, ae le gata i lea, ia latou faalogo foi i nisi aoaoga manaia a le, a. Ia, manaia, alu atu atu i lau susuga e faaauau le nai vaega na lea amata atu ai na faasoa i lenei afiafi. Manaia, manaia lau faasoa Pastor e le Manatua foi o tatou Alii Faaola e le o se tagata foi lea e fia iloa. Ia, ia, moni. Ioe, e le pei o tatou e tau maua loa sina mea, a, manao loa e alu, e alu ia iloa, iloa e tagata le la, a. A o mea ia e fai e Iesu, e tele tagata na faamalolo e Iesu, E le faapea na, na, na faapea na alu Iesu kau i tagata, a. Na pau lava le tala a Iesu na fai i e malolo, alu loa aua e te toe agasala, a. Go and sin no more, a. O alu ese atu loa, aua e te toe agasala ai. Mea uma o faamalologa ia sa fai e Iesu, e le faapea na fai e ia sona fia iloa, a. O tatou, e maua le mea lena, ia po o le mea foi lea faapea, a, a na leai au. A na leai ia au e le, e le malolo le mai. A na ua le tatalo mo le mai, ioe. Ua laki ua e sau. Ua laki, ua laki, a na leai au e, e le, e le sau mai ni, e faapena tala e fai e le tagata. A, a o le tatou Alii Faaola, e leai se mea faapena. O le mea foi lea, ua ua leva ona naunau i Iutaia e fasioti Iesu, a, Ae le mafai ona latou faia se mea faapea. A, e kami atu ai Iesu i tafatafa, salo mata ma, ma tauaso. E leai se mea e mafai ona latou faia i le alo o le Atua. A, manatua foi leaga o lea e le i faataunuuina ia le, ia le feau a le Malo. A, le mafuaaga o le sau o Iesu e faaiu i luga o le satauro. A o lea la e pei ua manaia ai ia, pei ona e saunoa, e le o se tagata e fia iloa lo tatou Alii Faaola. A, ona e tele le galuega lea na sau e fai ma le faamisiona na sau ai. Lea na aumai ai ia e lona tama e sau e faataunuu a. A faitau mai la le fuaiupu e 9, faamolemole Pastor se i faagata mai i le fuaiupu lea e 12. Ia. Ua ia fetalai atu ia mea ia te i latou. A ua nofo pea o ia i Kalilaia. Ua ae ona uso Ona maliu ae lea o ia i tausamiga, e le i faaali ae peiseai ua faalilolilo. Ona tausaili lea e Utaia ia te ia i lea tausamiga, ua faapea ane, Oi fea o i ai o ia? Ua tele foi le femusuai o le loto o tagata ia te ia, ua faapea isi, O le tagata lelei o ia. A ua faapea isi, E leai, ua ia faasese i le nuu. A o le i tautala faaali se tasi ia te ia, ona o le tau i ai Utaia. Praise the Lord. Hallelujah. Ioe, o lo o le naunau mea lea o ina ia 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 alu i a ia alu o lea la na na iu ana alu Iesu a o lea na iu ana alu a ua ae ona uso ona maliu ae ai lea o ia i tausamiga ua faaali Ae peiseai, ia, o lea ua e faalilolilo le tatou Alii Faaola i le tausamiga lea a tagata Iusaia. Ua tausaili e Iutaia ia te ia i le tausamiga, ua faapea ane, Oi fea o i ai? E le mafai ona latou iloa le Alii Faaola. O lea lava e fiu e tausue. Ua lona uiga, a na faapea e fai ma maua e le Aualii Iesu i i, a, se manu ua leva ona tupu se faalavelave i le tatou Alii Faaola, ae, ae le mafai, e le mafai ona happen lena mea, ona o lea lava e taumafai mai ai Utaia, i, ina ia faapea, ai, se e pepelo mea ia e sau tagata nei e tau fai ia tatou. Na o mea pepelo lava mea ia e sau Iesu e tau faaali mai ia tatou, a o tatou o lea e i ai le tatou Mesia lea e faatalitali, a. E pei la lea, pau lava le mea o le tatou fia maua o le tagata lenei e suafa ia Iesu, ae fasioti. Ia, ae le, ua fiu, ua fiu e taumafai se mea e fai ina ia oo ai se sala ia Iesu, e le mafai. Aisea? O le alo o le Atua. O lo o faapena ona o faatasi i laua ma le Atua, a, o mea uma e fai e le Atalii, o la e i ai lona tama, a, o mea uma e fai e le tama, e au i ai le Atalii. O lona uiga lena, so mai le ausoe o e o faafofoga mai, ia, na ona toe faamanatu atu lava ia i tatou, ia, o lo tatou Alii o Iesu Keriso, e leai se mea e faigata ia te ia. Amen. O a lava mea e oo mai ia i tatou, o ia le tali. O a lava foi mea e taumafai le tagata e fai i lona malosi, e iu vale e le iu i se lelei. Pe a le au faatasi mai le Atua ma lona Alo lea o Iesu Keriso, lea e taumafai e tau faamalamalama atu i tagata, leai o ia o le Mesia, o ia o le Alii Toetu, o ia na sau e faatino lana misiona ina ia malamalama tagata. O ia lava o le Alo o le Atua, ma e iu i luga o le sataua lana misiona lea na sau e fai. Aleluia. E le, o ai lava la se tasi o faalotolotolua i lenei vaega o le afiafi? O ai foi se tasi o lo o faapena ona maua i ma'i o le tino ma gasegase? A lea foi e, fa, e fetalai manino lava lo tatou Alii Iesu, a, o Iesu lava e toatasi. Fai mai, outou uma o e tigaina ma mafatia i avega. A. Amen. Ave atu ia te ia a tatou avega. Aua o lana amo e mama, e ala ona mamafa a tatou avega a le tatou tatou atunuu, aemaise foi o e o faafogafoga mai i nuu mamao, e ala ona mamafa a tatou avega, o tatou ua tatou nofo ma faamamafa a. Ae e mama le amo o le tatou Alii o Iesu. O lana valaauga lena. E le totogia e se tupe le valaauga lena a Iesu, Outou uma o e tigaina ma mafatia i avega. Fai mai e avatu ia te ia a tatou amo. O lana amo e mama. Ona tatou fai mea fiafia ai lea, aua tatou te faia ma le oi i le tatou galuega. E oo foi i galuega o lo o tatou tutū ai ua tofia ai tatou e o tatou matua taitai. Ia, e pei lava ona ou toe faamanatu atu, aua le faia ma le oi i galuega. Fai fiafia, a. O a mea uma tatou te manao i ai, ia, tatou valaau i le tatou Alii o Iesu, o Ia le tali. Amen. E leai lava se tali, o Iesu lava le tali o mea uma. He is the answer of all needs. A, o Ia lava le tali o mea uma tatou te e agai atu i e fuafua, o Ia le centre o mea uma. E centre mea uma ia te Ia. O lea foi ua uma ona fetalai lo tatou Alii o Iesu. O Ia o le, o le, o le tali o mea uma. A, o Ia o le ala, upu moni ma le ola. E leai se tasi e alu atu i le Tama. Praise the Lord. Nei e manatu lava e te na avatu lava lenei afiafi. E le faia i ai se fiapoto i i i le mea lea. Afai ua fai mai Iesu o Ia o le ala, upu moni ma le ola, o lona uiga e tatou te ui uma ai i i. E le okomeki ni tatou o i le lagi po o le ola e faavavau. Faafofoga mai o le tatou atunuu. Leai, te ua e faapea o au lea e matua lotu i aso Sa uma, fai lau sefuluai, fai lau taulaga, mea uma la. Leai, e le o mea na. A. O le tatou taliaina o le tatou Alii o Iesu, a, o Ia na saunia le faaolataga i luga i Kalevaria. E leai se tasi na maliu, ma e le toe i ai foi se isi e maliu. Ua uma ona maliu le tatou Alii o Iesu, ua fai lea ma taulaga mo i tatou. Le taulaga lea tasi e afe na ia saunia i Kalevaria. E le i lava lea ma totoe tatou te malamalama ai o Ia o le Mesia. O Ia o le Faaola o le lalolagi. He is the Saviour of the world. E leai lava se tasi. O Iesu lava le tali o mea uma. Afai o e faafofoga mai i le polokalame a le Susuga i Faafeagaiga ia Tali ma lou foi taumafai atu, ia, ou te manatu lava e le aafia matagi i finagalo o le tatou atunuu. E le, e le, e le i fausia Roma i se aso e tasi, ae na ona toe faamanatu atu o le polokalame a o faafogafoga mai foi le susuga i le pule o lenei alaleo, Susuga ia Mike, ia o matou taumafai atu ia mo, mo e o tatou, tatou aiga, aemaise foi ou aiga, ou te le o fai atu e tusi lou lima ia ai, o lou foi aiga. A tusi la lou lima i o ae sau isi lima e tolu ia te au. A, mea lea ou te le, e le taua ia te au le mea lea o le tusi, tusi lima. Ae na ona faamanatu atu ma fagufagu atu i le tatou, tatou mafutaga. Ia, e faapena se taumafai atu a le susuga i le faafeagaiga ma lou foi tagata, e le o i ai se atoatoa ia i maua e taumafai ai le mataupu, ae na ona tuualalo atu faapena i le faafogafoga mai o le tatou mafutaga, aemaise foi o le aiga Ekalesia i lenei afiafi. Ia, e pei o sau toe manatu o lea e tele le ta taimi. Malo. Ta talanoa ai pea. Malo lava, malo faasoa i le Atua. Hallelujah. O lea ua vaai atu le fuaiupu le 14 fai mai ua oo le aso tuloto o le tausamiga. Manatua e fitu aso o le tausamiga lea. Ia lea ua oo le aso ogatotonu po o le aso tuloto, o lona uiga po o le aso lona fa po o le aso lona tolu o le tausamiga. Ia, o i tatou e se faamaoniaga lea e tatou te iloa ai, o Iesu, o le Atua, o Iesu Keriso, e taua tele ia te ia le taimi. Amene. Manatua lea na fetalai Iesu i ona soo, e le i oo i lou ituaso oo po, e le i oo i lou aso, lou ituaso po i ou po. Praise the Lord. Ia, ona o lea sa faatali Iesu i lona tama, ia, o le a se feau e aumai e alu e kiliva i o i ona tagata. Amene. Ia, lea foi la ua alu, ua alu foi lea ua i o, Ae le i alu atu loa aoao loa, a, e le i alu atu loa faapea, Hei, omai loa, o lea ua ou sau, omai. Leai, na alu atu foi Iesu faatali i lona tama, ia po o le a le taimi e amata ai, a. Ia vaai, o mea o le Malo e taua tele le taimi, a, e taua tele le taimi i le Malo o le Atua. Ia e iloa ma e silafia lelei le taimi o le fai lea mea ma lea mea, a. E le faia i o tatou faalogoga, e le faia i so tatou poto po o se tatou malosi po o se E tatou te faalagolago i le Atua, o leaga o le taimi a le Atua o le taimi sao lava. Yes. O le taimi o tatou, a lea fai mai Iesu i ona, i ona uso, a, mai, o, o outou ia so o se taimi lava, a, aua leaga e palafu ma, ma seko mea fai, ao, ou te faatali i lou tama i le taimi sa. Lea foi la ua oo atu i o, mai ua oo le aso ogatotonu o le tausamaiga, ae faatoa alu ulufale loa Iesu i le malumalu ma amata le aoaoga. Se vaai lea i ai na ona amata ona aoao Iesu, sau fuaiupu 19 mai ua matua ofo Iutaia, po o fea e aumai ai lenei poto, a, mai o le tagata e le i aoaoina o ia, ae po o fea e sau ai Iesu ma lenei poto, a, e sau mai, e sau mai lagi. O le, o le, o le poto mai le lagi, e le kioa mai le Kalalusi Paia, e, o le poto mai le Atua, o le poto e sili, a, o le poto e mama, o le poto e taua. Ia, e tatou te saili i ai i o tatou maua le poto. Le poto mai le Atua. A le fai mai, ua atili ai lana ofo le tele o Iutaia pe faapea, aisea, se sao le taimi lea na fai ai aoaoga Keriso Iesu faatali lona tama. Fai mai ua fetalai atu ai loa Iesu ia te latou, o i la, lea na faailoa atu ai loa Iesu ia, ia le uiga o lana, o lana feau. Le uiga o lana, o lana i ai i le, i le, i le lalolagi lenei. Fai mai Iesu, Ia, o la'u mataupu, a, o la'u savali, o la'u feau, o la'u misioga, e le o sa'u misioga, o le misioga mai lo'u Tama, mai le Atua, a, o le mea mai le Atua, ou te faatali i ai, ia, o le a le mea finagalo lou Tama ou te, ou te tautala atu ai ia outou, o le mea lena. O, afai ou te sau au ia ou tautala atu ia outou i sou iloa, ia, o la ou te sue lava lou viiga, a. Ae afai ou te tautala atu o le, a la e faafofoga lou Tama e fai ma molimau i mea lea ou te tautala atu ai. Ia, ona o le, o le feau lena, a, o le feau lena e tatau ona usitaia e tagata uma, ua leaga lea e molimauina e le Tama le, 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 ia lona, ia, a, ma, sau fai po e 19, fai mai, e le i tuuina atu e Mose le Tulafono ia te outou, ae leai se tasi o outou na tausia le Tulafono, a, ona o le mea lea, lea ua, ua vaai pigi loa Iesu ma le aualii i le Tulafono, aua o le aualii ia, o le Tulafono ai, a. Pei o le latou, o le latou, o le latou auupega malosi lea o le Tulafono. Ae fai atu faliu atu loa mai Iesu mai, Na avatu e Mose le Tulafono ia outou, ae leai ma se isi o outou tausia le Tulafono. Aisea? A lea outou mananao e fasioki au a le Tulafono mai aua fasioki tagata. Mai Iesu, aisea, o le a le mea tou te fia fasiokia ai fua? Ia tali mai Iuta i le fuaiupu 20 mai, Ei, e leai ma se isi Oi, o, o, o ke moni mea na ia oe. O ai o fia fasiokia oe? Ua tali atu Iesu ia te i latou 21, ua faapea atu, Ua ou faia le galuega e tasi, lea la ua toe foi loa la Iesu i tua i le, i le tamaloa lena, lena i luga o Petesa, a, i se mataupu mai, sa ou faia le galuega i, i, e, na outou ofo uma ai. Manatua le tamaloa lea na faamalolo Iesu i le Sapati, a, mai sa outou ofo uma ai. A lea ua tou omai, tou omai e a foi, e attack au ma tou mananao e fasioki ai au. Ia, toe talanoa atu loa foi lea Iesu, vaai, o Iesu, e ese le, ese le manaia, a. E, e iloa le Iesu o, o tagata nei e fia, e, e, e tausisi tele i le Tulafono a Mose. Ia, talanoa lea o Iesu, pigipigi malie atu i le Tulafono, a. Fai mai Iesu i le, i le faaiupuga, O, o lea na tuuina atu e Mose le peritome ia te outou, e le ona ua mafua ia Mose, a o le Tama. O le Sapati foi tou te peritomeina ai tagata. Pe afai e peritome se tagata i Sapati, ne i solia le tulafono a Mose, pe se a le mea ua outou ita mai ai ia te au, auā na ou faamaloloina le tino atoa o le tagata i le Sapati. Ia manatua la, o le, o le, o le poloaiga a le Atua na fai ia Aperahamo, a, o le peritome o le mea, o le faailoga, faailoga lea o le feagaiga a, a le Atua ma Aperahamo. A la na fai le Atua ia Aperahamo, e uma atu oe ma lau fanau, ae tausi e lau, e fanau au fanau, lona uiga, e continue lava ia Isaraelu atoa le mea lea, a, leaga o le faailoga, po o le faailoga lea o le feagaiga a le Atua ma, lea la, ona, o le, o le fetalaiga la a le Atua ia Aperahamo, E, e atoa loa le valu o o po talu na fanau mai le tama tane, ia ona peritome loa lea. A. Manatua la, afai e fanau mai la le tama tane, a, e, nei, ae oo tonu atu lava i le Sapati e atoa i ai le valu, e peritome lava e, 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 e Iutaia. Laga a le peritome i le aso valu, e soli loa e latou le Tulafono lea. A. Lea la fai mai Iesu, Le peritome o outou tagata i le Sapati, ne i te i ua outou solia le Tulafono leaga o le aso valu e tatau ona peritome. Ae a le a la le mea ua outou feitai i lou tago faamalolo le tagata lea na ou faamalolo i le Sapati? A a lea e tou te peritomea foi tagata i le Sapati, a? Vai, vai le poto tele o Keriso Iesu. A lea ua ou faamalolo le tagata ma lona tino, pei ona e taua le tamaloa lea, e le gata ina faamalolo e Iesu Keriso lona, lona mai, a, tamaloa lea e 38 tausaga, a, i luga i Petesa. Ae toe fetaui mai Iesu i le malumalu fai fai Iesu, Alu loa e aua toe agasala. Vaai, ua le gata ina faamalolo Iesu le tino, a ua toe faamagalo e Iesu agasala le Malo lea. A. Ae a le aualii ia? Le na o le tausiga o le Sapati ma le, a, ae, ae leai se alofa, leai se... E le o savavali. Le o savavali. Lea la na ala ai ona aumai Iesu le, le, sii mai Iesu le, ia, ia le Sapati i, ma le, ma le, ma le peritome, mai Iesu. O le peritome o ko ko tagata i le Sapati. Ua a atoa lava le, le, le aso valu i le, i le aso tonu o le Sapati, e peritome lava leaga, leaga o lea, la e fai mai ai le Atua ia Mose. A, a lea la na ou faamaloloa foi la le tagata i le Sapati e tutusa lelei lava ma le mea lena tou te faia, a lea tou faitai ma tou malaga fesioki ia. A, fea la le Tulafono o Mose lena tou tausia? Fea foi la le Tulafono o Mose lena tou te fai mai e, e a foi? E, na tou te faitai i lou sau faamalolo le tagata i le Sapati. A, ia, tele ia o isi aoaoga a Iesu i luma atu ma, a, fai mai, o le Sapati ea e fasioki pe faaola. A. Aleluia. Pe, ia, tasi lena vaega lea e manaia ai tele, o le aoga mai Iesu, faaeteete le tau faamasino. A, faaeteete le, le faamasino, soona faamasino. Faamasino fuafua mai. A, Fuaiupu e 24 mai Iesu, aua le soona faamasino. A ia faamasino i le faamasinoga tonu. A. Faamasino A ua faamasino mai e Iukaia Iesu, ae faliuki Iesu, faamasino atu, leai se isi e pisa. A. Amene. Praise the Lord. Aleluia. Pei o nai vaega na lea ua toe faamanatu atua. A manaia ia, ia, pei o, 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 o vaega taua ia o lea mataupu. A. Amene. Ia, i, i, i faasagaiga a Iesu ma pei ona e taua foi i le amataga o le mataupu. Amene. O le, o le, o le, o le taimi atoa lea o le, o le tolu ma le afa tausaga lea na e taua. Na o le sailiga i Iutaia o se auala e fasioki ai. E toalaiti lava Iutaia na mulimuli ma talitonu ia Iesu. Ia, ae, ae, ae a oo foi i puapuaga a Iesu ua solosola, ua lalafi. Ae pei foi ona i ai isi aualii ia lea e taua fai mai e le soona pisa leaga e fefefe ia Iutaia. E oo foi si toeaina o Nikotemo ia, o Nikotemo. A manaia ia la, o i la lea tatou te vaai i le power o le tagata lea o Nikotemo. Lea e i ai le, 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 le vaega lea e faaiu ai le mataupu, ina ua taumafai, ua, ua toeitiiti lava oo lima o Iutaia ia Iesu. Ia ae toe faasalavei mai lava, ia se i tuu atu i lau susuga po o ai e i ai nisi vaega taua i le mea lea ta talanoa i le. Faafetai faasoa, susuga i le Kapeneta tali. E leai se eseesega i le mea lea na e talanoa mai ai ma tagata foi ia e mapalotu ia i ai. A, ese le matautia o le mapalotu. A fai atu i ai, a, e le, tatou o ia i le matou lotu. A fai mai, se o le aiga lenei na, na feola mai lava i le tapuaiga lenei. A, na feola mai lava i le, afai o le lotu pope, ia, o le tapuaiga lenei na, la le ua tofa mai i tuugamau matua ma matua e matou te faaauau ai, matou te faaauau ai pea. A, a ua oo i le taimi ua tatau ona i ai se suiga. A, afai e oo foi ia au ia, na ou ola ae au i le Metotisi i, i, i le matou nuu. Na ou sau lava la au ma le manatu lea, ou te, o a, o le a le umi o lou, lou ola i inei i Niu Sila, ou te, o le, o le Metotisi lava ou te oti ai. Ae ina ua ou oo mai i lenei atunuu, o ou vaai, ae, e leai e vave ona ou oti i le lalolagi, a, e vave ai ona ou oti. A na faapea foi la lau susuga i le faafeagaiga e oo mai i le taimi nei, o ou i ai ai i tua, tua o le lalolagi, ia, e ala e uiga o ia mea i le pia ma le kapaa ma le mea o le maluana sa fai. A, o le, o le puʻe leoleo e fealuai i o na i luga, ae leai se, ae leai se laisene. Tasi lena mea sa fai i ia aso. Ae ina ua ou, ua ou alu ma ou talia Iesu ma lana faaolataga, a lea ua umi ai foi ona ou ola au ia, a lau susuga i le faafeagaiga. A, a, pei o le mea lea ou te fai atu ai nei ma o le tagata foi lea e taofi lava ia i le tapuaiga lea e oti ai lava i le tapuaiga. O le a saga fai ai lava, ae a o le fesili, e te sao ai i le ola e faaauau i le tapuaiga lena nei? Leai, ou te le fai atu o tusitusilima i na Ekalesia, ae ua tatau ona sui, a, sui le mafaufau, a, a, tatau ona sui le mea e tatau ona i ai. A fai se isi auala ina ia umi ai na tatou maua le mea le ola mai le Alii. Aua o lea e pei ona fai atu, ana faapea, ia, o, sau foi au ia soona fia siou totonu o lenei atunuu. A o le, a o le mea la e tupu ai, e, e, e le i nofo mau, la e ua overstay ai lenei atunuu. A, a na le sui la lou mafaufau, o ou talia Iesu, a, le, le Alii ma le tatou Faaola, o Ia na faia le taulaga mo, mo tagata uma, a, mo le lalolagi atoa, the whole world. Lea na sau ai Iesu, e le i sau Iesu e maliu mo se atunuu. po o le pepega o Niu Sila, po o Samoa, ia po, po o nisi tagata, a, o le lalolagi atoa lea na sau ai Iesu. Aisea? Ona o le alofa i tagata. Tasi lea mea i tatou Alii Faaola, ona o le alofa. E tiga foi ona tumu o ia i le poto, ia ae le i, ae le i faafiapoto lava o ia i lona tama. A, oo mai lea faitau mai, ta faitau i le fuaiupu 27, lau susuga, peitai ua tatou iloa le mea ua sau ai lenei tagata, a o le Keriso, pe a maliu mai o ia, e leai se tasi na te iloa pe mai fea o ia. Ona alaga lea o Iesu ina ua aoao i le malumalu, ua faapea atu, Ua outou iloa au, ua ou iloa foi outou le mea ua ou sau ai, ou te le i sau fua lava au, ua moni lava ia ua auina mai au, e le iloa o ia e outou, a o au ua ou iloa o ia, auā mai ia te ia lava au, o ia foi ua auina mai au. Praise the Lord. O le mafuaaga lea na ala ai ona auina mai e le Atua Lona Atalii. Manaia tele le fesootaiga lea a le Atua ma Lona Atalii. Ioe, o, o, o le Atua, na sili ona alofa i Lona Atalii, ae le i tuua ai Lona alofa i Lona Atalii, ona e i ai le mafuaaga e tatau ona sau loa ia, ia Iesu e faataunuu. Amen. E tatau, e tele le galuega lea na aumai e le Atua i Lona Atalii e sau e fai. O le mafuaaga foi lea o le manuia o le, o le misiona na sau Iesu e fai, lea na sa usitai i lona tama. E le i faia sona loto. Mai, fai mai lana tala, lou tama e, afai e mafai, lea ua agai atu i taimi o puapuaga, afai e mafai e aveese lenei ipu ia te au. Ae aua, aua lava ne i faia lou loto, a o lou finagalo. Amen. E tiga ona tumu le poto, a, lo tatou Alii Iesu, ae le i faafiapoto i lona tama. Amen. Aisea? Ona o le alofa ia i tatou. O le a le mafuaaga, o le a le mafuaaga o le a maliu ai fua le tatou Alii e leai, e leai sana agasala, a? A o i tatou lea na tatou fananau mai ma le agasala. Ae faafetai i lo tatou Atua, ona o le manaia o le la fesootaiga lea ma Lona Atalii, i le, ina ua afio mai Iesu i le lalolagi lenei. Aua ou manatu i aso ae, a o tatou i Samoa, lau susuga i le faafeagaiga, na ou faapea au o Isaraelu, o luga i le lagi e i ai. A, faapea, ae, ailoga i ai se isi. Ae ina ua ou oo mai nei, faatoa malamalama i le tele o mea ina ua tau oo mai nei atunuu o Niu Sila. E, leai o Isaraelu o lalo, o le lalolagi nei la i ai. Lalolagi nei. O lea i ai. Ae i ai foi le Isaraelu faalelagi ia. A, praise the Lord. E i ai foi le Isaraelu faalelagi. A o Isaraelu lea, lea, lea foi e masani ona o i malaga a le aoga. Ia, o lea i lalo nei. Ae sa ou manatu lava au i ia taimi o ou i ai i le matou nuu o laitiiti mai, ae, o le lagi la i ai Isaraelu. O le lagi. Ia, a lea ua ou malamalama nei ina ua ou sau i nei atunuu, leai o lea i lalo nei i le lalolagi. E pei, o le mea lea e i ai Niu Sila ia. O lea e i ai foi ma Isaraelu. Viia le Atua. Ae o lea na auiga mai e le Atua lona atalii. E toatasi lava le atalii o le Atua. Aisea? O le alofa i tagata. O le alofa ia i tatou. A o, a o, o Iesu o le Atua. O ia o le Atua. Ae na sau i lona tino tagata. Lea lea e sau ai e faaauau le galuega lenei, ona o le alofa ia i tatou. Amen. Viia le Alii. E faitau atu ai i nei mataupu, e matautia, e matautia foi le faalogologo atu i le loloto o upu o lenei mataupu, le Ioane lea e malie 7. E matautia mea na fai o le tatou Alii o Iesu. E leai lava se isi mafuaaga na mafua ai. Sa i lona mafaufau i tatou. Amen. Sa i lona mafaufau oe ma au. Tatou uma lava, sa i le mafaufau o le tatou Alii o Iesu, ina ia aua ne i fano o tatou agaga. Ua i ai le Malo lea tatou te faatalitali i ai, o le Malo e faavavau. Lea foi ua uma ona fai mai Iesu, e tele mea tou te nonofo ai i le maota o lona Tama. A na leai, se manu ua alu e tapena se, se nofoaga mo i tatou. Ua uma ona tapena. He already prepare a place for all of us. Fai i lau faafogafoga mai, o lena e tau fai sau filifiliga. A lea ua ou fai atu ia te oe i le afiafi lenei, le ausoe, ua uma ona tapena e lo tatou Alii le Malo mo i tatou. Pau lava le mea o le tatou taliaina. Talia i o tatou loto, i outou finagalo ma lou loto, le Malo lea ua uma ona tapenaina. Tatou te talia loa, tatou mapu loa. Tatou mapu loa mai tiga ma faigata e oo mai. Pe a tatou talia le atalii lea o le Atua na sau e faapea ona maliu mo i tatou i le lalolagi lenei ua tatou i ai. E pei o lau toe faaopoopo atu lea lau susuga i le faafeagaiga. A o faaauau pea le ta mataupu i lenei vaega o le afiafi. Ia le alii. Ia, malo. Malo lava. O le a foi faipule e 30, o le isi mea, le isi foi taua lea o mai, ona latou fia pue lea ia te ia, ae le i oo se lima o se tasi ia te ia, aua e le i oo i ona po. A, vaai. Tasi ngā faamaoniaga o le, o mea o le Malo o le Atua uma fai, fai taimi uma mea, a, ia mai ua fia pue, ae le i mafai, e le mafai ona oo se lima ia te ia, ona e le faapea o, o, o le le mafai ona pue e Iutaia, ae ona o le faatagana e, e paʻi ai le lima o le tagata iā Iesu Keriso, e mai le Tamā. Mai e le i oo i ona po, e le i oo i ona po e allowed ai e le Atua tagata le taupulea e latou te arrestinga, ia pei o le, pei o le, aemaise o lau tama lea lea na e maka ai le fuaiupu e 71. A, o Iuta na te faalata le, le alo o le Atua. Manaia ia, fai mai ona, ona, o i ngā lā, na amata ai loa ona pei ua vaelua Iutaia. Fai mai isi Iutaia, o le, o le matua, o le tagata amiotonu, o le perofeta. A, ae fai mai isi, o le Keriso. A, o le Keriso. Ailoga e mafai e, e le Keriso lea tatou faatalia ona fai faailoga sekele pei o faailoga ua fai e lenei tagata. A, ia, ua, ua, ae fai mai, ua faalogo atu ai fale, le au Fariseio i le motu o tagata i, i ma mea ua fai e Iesu Keriso, a, ma le au ositaulaga sili ma auauna. Ia, ua fai mai, ua puli lea e le aualii ia auauna e o loa se pue sao mai ai Iesu. Amene. O le, o le fuaiupu lea e 37, fai mai o le toe aso o le aso tele o le tausamiga, ua tulai ai Iesu ma alaga ua faapea atu, Afai e fia inu se tasi, na sau ia ia te au e inu ai. O le, o se faatuatua ia te au, e faapei ona fai mai ai le Tusi, e tafe mai o vaitafe mai totonu ia te ia, o le vai ola lava, manaia ia. A, o le mai o le toe aso la o le tausamiga, a, o le aso lea e fitu ai aso o le tausamiga lea ua tulai ai loa Iesu ma fai lana valaaulia mo so o se tagata. Vai ki ngā ka mafai tagata e fasioki ma, a, ma faaleaga, a lea e tu i luga Iesu mai, fai mai, O se afai e fia inu se tasi, sau ia te au. Ka se manaia o le valaaulia. A, afai o se fia inu se tasi, e oo mai a le taimi nei, o lea e valaau valaaulia lea Iesu. A, afai foi na e faafofoga mai maimoa mai lenei afiafi. Ia, o na e te le o mautinoa po o fea le mea e faaaoga ai le taleni ma le meaalofa a le Atua na avatu ia oe. Ia, a le valaau lea a Iesu i lenei afiafi mo oe ma au. A, mai sau, sau ia te au. Se fia inu sau ia te au e inu ai. Manatua foi le fafine Samaria, a, na fai e Iesu, o se inu le vai lea e ke mika mai ai koe fia inu, a, a o le inu le vai o te avatu i ai, mai, mai fine, o, e maualalo le vai. Leai foi sau apakau aso e samo ai. Fea ke maua mai le ngā vai ola, a. Aleluia. O Iesu o le ia le vai ola. A. Aleluia. Lea, lea la e valaau mai Iesu i, i le foi koe valaau mai i Iesu, o se fia inu, sau ia te au e inu ai. A. Aleluia. O ia o le vai ola. E le o ia, e le o sau ma se vai. O ia o le vai. A, o ia o le vai ola. La ia te ia le vai. Nga manaia tele. Fai mai, aua lea e valaauia mai e le Tusi a Isaia fai mai, e tafe mai o vaitafe mai totonu ia te ia, o le vai ola lava. Vaai, o Iesu o le vai ola. E tatou te ola ai, pei ona taua foi ia tapuaiga, ia e le faaleaga, e faaleaoga i tapuaiga. O tapuaiga uma tatou ui mai ai, e na fai o latou sao ia te tatou. A. Praise the Lord. Se gasegase na te i au ua pau mai le lagi e le i ui mai se tapuaiga, a, i mea o religion. Ia, a o tatou uma, na tatou ui mai, so e tofu lava la tapuaiga ma lana kama parts a play mo tatou olaga. A, ia, lea foi ua tatou oo mai i nei suiga ua tatou i ai, ia, viia le Atua, o le tatou tatalo faatasi, Ia manatua e le sao se isi i le lagi i ni mea o le, o le se igoa o se lotu. A, a o le tatou tatalo, ia mafai ona tatou malamalama i le upu a le Malo o le Atua, e mafai ona feliuaina ai o tatou tagata, ia ma tatou o uma ai i le ola e faavavau po o le Malo o le Alii. A, Aleluia, viia le Alii. Pei la ona i ai le valaaulia lea i Iesu, fai mai, vai, e le o valaau Iesu i se tapuaiga, o lea e valaau Iesu i se lotu, o lea e valaau Iesu mai o ai? So se tasi. So se tasi. E fia inu sau ia te au, o au o le vai ola. A, Aleluia. Ia, o i ina la, ia, na, na, na oo ai loa le, ia, na tuli ai loa ia, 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 ia auauna e o e pue Iesu, a. Amene. So le, a le malie ia, fai mai, e o atu auauna ae toe foi mai. Toe foi mai, fai atu loa ia, ia e faitaulaga sili, ua ali, ua ali, ae omai auauna. Tusa e omai auauna, ua faaolaina. Ae omai fai mai, sole leai ma se tagata ua faalogo i faapea la sana failaga. Ia, ia, o fa, feikai loa ma le au Farisai ma le au ositaulaga mai, Oi, o le mea ua faaliliuina ai foi ma outou i o. Amene. A, ua toʻo atu foi ma outou tou. Ia, aua o le mea lena lea e tele i le taimi lenei, e te alu atu loa ua, e alu atu loa ua e faaolaina fai mai loa ma le tou aiga, oi sole. Ia, na e alu atu alii, a, na e alu atu e sue mai se manuia o le tou aiga, a o lea foi ua e alu atu e. Amene. Aleluia. O, ua o atu nei la ia fikifika mai, e leai ma se isi e faapea la. Loiga, ua lava lena e tau mai ai, ua talitonu foi fikifika ia. A, ua talitonu foi auauna ia ma latou malamalama, o Iesu o le Mesia, o Iesu o le Alo o le Atua, o ia lea lea e faatali ai latou. A, ae manatua o le, o le finau mai ai Iuta ia, o le, o le fai atu a lea tagata, pei ia ua talitonu le Mesia le la, ia puna mai ia le aualii ia Farisai ma le au tusi upu ma le au, fai mai, e le fanau mai se, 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 se Mesia i, i, i Kalilaia. Aua foi o le, o le, o le tau o le aualii ia o Iesu o Nasareta, aua o Nasareta e, o i luga i Kalilaia, a. Amene. O le manaia la ia au o le, o le tatou tama o Nikotemo lea e toe tau mai loa i i ma le igoa o Nikotemo, a. Mai, ua fai atu Nikotemo ia te i latou o ia na alu i ai Iesu i le po. Amene. O le isi foi lea o i latou, pe faasalaina ea le tagata i la tatou Tulafono, a o le i muaʻi faalogologo ia te ia, Ma iloa ana mea ua faia. A, Amene. Tusa o lea e malamalama lelei atu Malo i le Tulafono Farisaio, a, Tulafono Faa-Farisaio, e leai se tagata e te i lava ua faasala ma, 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 ma fue ma falepuipui, e le i, e le i amaia i luma e faamasino ma, a, Amene. lea na ifi ai le aualii foaga ia Paulo, a, ua o atu le aualii fue Paulo ma tuu i le falepuipui, ae, ae toe, ae toe o atu o le a faasa, o le a faasaoloto ae mai ia Paulo, mai Paulo, Fai le aualiiga ona ua maua le falepuipui e savavali lelei mai i i e fai le matou tala. Amene. Ua maua o tagata Roma. E le faia faapea tagata Roma. Fefefe loa lau lima mai oi, ua Roma mea ia tatou tatou fue a. Aua ona o le Tulafono, e le tatau ona fua se tagata pe faasalaina, e le i suesuea ma tu i luma o le faamasinoga. Lea la, lea foi la e fai e Iesu i le aualii, e Niko, lea e talanoa mai ai Nikotemo, aua o le Farisai foi Nikotemo. Malamalama lelei lava Nikotemo i le Tulafono, e le tatau ona, a, mai pe faasalaina se tagata i le tatou Tulafono ae le i, ae tatou te le i faamasinoga ma faalogologo i ai. Ia, na foi e toe puna mai le aualii, a, toe puna mai le aualii fai mai, Oe alii se Kalileia, ua e, ua e fia Kalileia foi oe ia. Ia toe faamanatu mai foi lea le aualii, a, mai, ia e saili mai e iloa, e le tu mai lava se perofeta mai Kalileia, ona taitasi lea ma alu i lona fale. Se vaai manaia, a, tusa lea ua foliga mai, ua, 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 ona o le Atua e, e faaleagaga le, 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 le misioga a Iesu Keriso, a, ma le feau lea na sau e momoli mai. O le mafuaaga lena e le mafai ai e le Tulafono faaletino ona faia se mea ia Iesu seia seiloga e allowed mai e lona Tama. A na le oo lava la i le taimi sao ma le aso sao ma le itula sao ua finagalo ai lona Tama o le a tuu atu loa lona Alo e faataunuu lana, le isi vaega taua lea o lana misiona, e le e le mafai loa ona puea e tagata. A O le faalataina foi ia i Iuta e le o se mea na o i totonu o le plan. La le fai mai Iesu, e alu lava le tagata pei ona tofia, a, o le, le alu lava le atalii o le tagata e pei, a o le, a o le na te faalataina, sa sili ona le fanau mai. A, leaga e le o se plan lena e sau e faalata ai se isi. Yes, hallelujah. Ae, e, e saunia e Iesu ia le faa, le faaolataga mo tatou ma le faamagaloina o tatou. A o le tagata e faalataina, ia, e pei foi la ona i ai i i le faaiuga o le mataupu lea, e tuu atu i lau susuga mo nisi vaega faaiu, ia ma faaiu mai ai le ta polokalame i lenei afiafi, ae faafetai tele lava mo le Faafetai avanoa, lau Pastor. Susuga i le Faafeagaiga Tali. Viia le Atua i lenei Hallelujah. afiafi. Afai o lena e te faafogafoga mai i lenei afiafi, ou te iloa o lea ua uma le ma mataupu. Ae momoli atu i loto ma finagalo o e o faafogafoga mai, O ai foi se tasi o tau faia sana filifiliga, o ai se tasi o faapena ona tau faapea ane i lona loto, o le a ea le mea e tatau ona ou faia. O ai foi se tasi o taumafai e o tau oo i le mea lea faapea o le a ou pule ia i le ola. Ua leai sou faamoemoe. Te manao e tau ia te oe lenei afiafi, o Iesu tali. Amen. E le o ia maua ma le susuga i le faafeagaiga le tali, e le o le susuga ia Maiki le tali o tatou manaoga. O la e ia Iesu le tali o mea uma tatou te mananao ai. He is the answer of our needs. O a lava fita ma faigata e oo mai i lou soifua auauna, aemaise foi o i maua. Tatou faamalo, na ona ou toe faapea atu le polokalame tatou faamalolosi pea. Hallelujah. Mai le pese a le tagata pese lauloa i mea tau musika o Suveta Kureli, faamalolosi pea. Faamalolosi pea o lo o i luma le tatou taunuuga. Amen. Praise the Lord. O ia lava tatou te, e malie ai o tatou manao i mea lelei. E le o i le Palemia a Niu Sila. E le o ia Fiame Naomi tulou le, le Palemia o Samoa ma nisi tagata maualuluga se tali. O lo o i ai Iesu le tali. Mea lena na sau ai Iesu e fai, faataunuu lana misiona. Na auina mai ai o ia e lona Tama. Amen. Ina ia faataunuu, a faapea e leai, ana leai le maliu lea o Iesu i Kalevaria, soe mai le ausoe, e leai se, e leai se o tatou avanoa i le ola e faavavau. Amen. E sea tatou te le talia ai o ia. Fai o ia mo tatou alii ma o tatou faaola. Na te faaolaina lou tagata vaivai ma lou foi tagata vaivai. Ia tatou savavali ai i luma ma faasusulu mai Lona malamalama ina ia sulugia ai i tatou taitoatasi. Sa tatou nonofo i le pogisa, ae ina ua afio mai Iesu e faatino Lana misiona, susulu mai loa Lona malamalama lea, aua o Ia o le malamalama. Pei o lena se, se tala e toe faaiu atu ai le ma. Afai foi o faapena ona maua oe i maʻi o le tino, a lea ua uma ona fai atu o Iesu le Alii o le faamalologa. Outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, ave ia te Ia a tatou avega. O Ia e tatou te malolo ai, toe faafouina ai lo tatou malosi, pei ona fai mai ai le perofeta o Isaia 40 o le 31, A o e faatalitali ia Ieova, e toe faafouina lo latou malosi. Upu agaia e toe. Latou te savavali e le vaivai, latou te femoei ae le tigaina. Praise the Lord. Faafouina lo latou malosi e pei o le aeto. Hallelujah. Manu nei o le aeto o le, o le, o le matua manu malosi lava. Amen. Praise the, e, e felelei felelei lava manu ma le aeto ua e pauu mai i lalo ua vaivai. Ae faaauau lava ona lele le aeto seia taunuu lava i luga o le mea e nofo ai. Amen. E faasagasag foi ona mata na le susulu mai o le la e le taitai ona sesega ona mata. Aleluia. E faapena lo tatou auaunaga i le Atua i lenei afiafi. Viia le Atua. Faafetai atu i lenei afiafi i lau faafogafoga mai. Ae o le a faaiuina i se tatalo le ma mataupu. Tuuina atu lau susuga i faafeagaiga tali te faaiu ta se tatalo. Faafetai. Aleluia. Matou viia lava oe lo matou Atua. Thank you, Lord. Iesu Keriso aemaise Agaga Paia. Thank you, Lord. Tele lava i lau fesoasoani ia te i maua, taitaiina foi aemaise o le amataina o lenei. We glorify your name. Ia, lafoai atu ia te oe Agaga. Yes. Paia e te faaauauina le galuega o le faaevangeliaina o loto ma agaga o si o matou atunuu pele Samoa. O ai foi se tasi na faafogafoga ma maimoa i lenei afiafi. Lagona e ia le taua o lau Afioga, Tama ou te tatalo ia e faailoa ia te ia ia lou finagalo, faailoa ia te ia ia le valaau a Keriso Iesu o i matou, o se fia inu o Iesu o le vai ola, lenei afiafi Tama. O le a matou sauni e tuua le nofoaga nei, faamanuia tele lau e lau auauna ia Mike ma le auaunaga, ae le gata i lea o le a gasolo mai foi ma le auauai mai o auauna, O le faasoaina o lau Afioga ia faamanuia ia te i latou. Nisi foi o auauna o le a sauni e faasoa lenei afiafi, faamanuina le auaunaga a le polokalame nei. Ia e agalelei ma e faamanuia lo matou Tama e. Lou Agaga aua ne i mavae ma totonu o lenei fale, totonu o lenei potu, e faamanatu, faasoasoani i au auauna, Ia e ala i le faamanatu o lau Afioga Paia lo matou Tama e. Faamanuia tele le faafogafoga a Samoa, si o matou atunuu pele i lenei afiafi Tama. fea lava le mea o maua mai lenei polokalame, ia e faamanuia ia i latou uma lava na latou talia ia le polokalame i o latou maota ma laoa o lenei afiafi Tamai. O ai foi se tasi o manaomia le faamalologa Tama, ia o oe lava Iesu Keriso o le pomai ma le autu o mea uma. Ae finagalo ai matou te faatonuina le mai, le tagata o le manaomia le faamalologa lenei afiafi, ia pai atu lou aao faamalolo ia te ia. E ala i le galue atu o lou Agaga Paia o le matou Tama. O le a matou sauni i tua o le fale nei, faamagalo se upu ua le tautamalii i le faafogafoga a lau fanau, ia aemaise foi se aga ma se tu ua le tusa ai ma lau silafaga paia o le matou Tama e faamagalo i matou. O le tatalo lea e auala atu ia Iesu lo matou Alii mo le matou Faaola. Amene ma amene. Amen. Aleluia. To God be the glory. Amen. Aleluia. Aleluia. Ele Praise the Lord.